Shwmae! Yn gyntaf, sefwch yn syth gyda'ch breichiau wrth eich ochr. Nesaf, pengliniwch. Yna, rhowch eich dwylo ar y llawr yn wastad. Ymestynnwch eich clun i'r awyr gan gadw eich breichiau a'ch coesau yn syth. Yn gyntaf, sefyll yn syth gyda eich breichiau ar bwys eich ochr. Nesaf, eisteddwch gyda eich coesau yn syth. Plygwch eich coes chwith ac rhowch dros eich coes dde. Rhowch eich braich dde yn syth yn yr awyr a gosodwch eich braich chwith y tu ôl i chi. Plygwch eich braich dde a gosodwch hi y tu allan eich pen-glin chwith. Shwmae! Yn gyntaf, sefwch yn syth. Nesaf, pengliniwch a gosodwch eich breichiau o blaen. Pwyswch ymlaen ar eich dwylo gan gadw eich cydbwysedd. Shwmae! Yn gyntaf, sefwch yn syth gyda'ch breichiau wrth eich ochr. Nesaf, pengliniwch. Yna, rhowch eich dwylo ar y llawr yn wastad. Ymestynnwch eich clun i'r awyr gan gadw eich breichiau a'ch coesau yn syth. Plygwch eich pen-glin a symudwch i fyny ac i lawr fel cynffon. Yn gyntaf, codwch ar eich traed. Plygwch eich pengliniau a rhowch eich dwylo ar y llawr. Nesaf, cerddwch ar eich dwylo ac eich traed. Gwnewch yn siŵr eich bod yn cadw eich cefn yn syth.